Ассаламу Ӏалайкум, бусалба вежарий, вай Инстаграм чу дуккха группанаш ю яьржина, вай нохчийн къоман сий де гӀерташ, вай нохчийн къам цӀанлуш ду, талуш ду, вай эггара хьалха бусалба нах ду, вай бусалба динехь догӀуш хӀуманаш дац уьш, вай нохчий ду, вай Ӏадаташкахь догӀуш хӀуманаш дац уьш, нохчийн зудабераш суьрташ ду чу кхийсина, кхечу къоман бераш, кӀантарш яздеш ду цу чу, комментариш йохкуш, дехар дара, и группанаш ешчаьрга шен нохчицунах хийтахь, и группанаш ца яр, и группанаш заблокировать е алар цу интернет чу. Ассаламу Ӏалайкум, яхь йолу нохчий. Дела иштта вай Инстаграм, социальный сетяш чохь цхьацца пайда боцуш, оьзда йоцуш группанаш ю вай нохчий, цхьа оьзда доцу суьрташ чу кхийсаш, оьзда доцу къамелаш деш, Делан пайхамарш, иштта цхьа жимма ларло хьара шу, иштта вай нохчий яхь йолу къам дара вай, дуьненна а девзаш къам дара, нохчо ву аьлча массарна а вевза а вевзаш.